Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjawr nya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawrnae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjawr nya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr deuq-or, aqpiq aqbawr aqma aqda yawqghaq navluf-eu maeqshi yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nymq-mr tiqkhaer khaeq nawmaf naeq-aer dawq ja jacawq ma. Yawqnan navluf, nawr dawqkawq heudeuq-anr narhaq luf ma lor. Guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Miqyaer-aq, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr iqbax lafkhoer nae naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer nae kakhof dovnaeq-awr, guiqlanq saflar paw daefzir yawshuif lafkhoer bijawr uvlar jir mawf mae. Aerkhawf, aqdui Aqkaqyaq Miqyaer-anr maqpov duq, maqpov siq, maqpov mawr-euq tsawrhaq ghawqmyani jawrluf nga siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr jurghof arsiq tiqsiq bifnaeq ngae, nawr maqdzaq haw-euq gar, yawcoer khawr-eu yawcaer siqnya ma lor. Jeqhuq maqdzaq haw minav-aer-aq, yawcaer nya laer taq-aer siq tawr. Teugar durni, nawr guiqlanq dawq heu-anr yawqjawr navluf maqnarhaq maqdzawgeuf gar-aq, maqsiq nya maqghov shaw nya nya laer taq-aer narhaq hawsher, dzaw hawsher, aerlawr hawrnya tawr laer nawr ya aer taef-a de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mirkhanq-euq dawqkawq, mirkhanq-euq garkawv lof-aer maqdur-a. Ngaeq-aer narhaq nar, ngaeq-aer narhaq muiq-awr, ngaeq-aer par ghovsiq par ghovshaw nya dzaeqlar-awr, ngaeq-aer nuisar of jawrsar ya-eu guiqlanq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq, Yeqsur nae biftaq yaf-euq yawqha-euq khoertav maqaer, yawqjir khoertav maqaer, byanlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, nuisar bi of nya-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq nar, nuisar of-eu jeq yanya-eu mae. Teumirnae Miqyaer dawqkawq dzaq hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr dawqtsov sanqbof-anr anr-eu tiqkhaeq dzawgeuf ma. Dawqtsov yawhuiq 3 yawnyir 16, 22 lafkhoer aertaq-euq, nanrma heusiq kharcaeq kharbya keuv-eu uqmov yawtsaq yawdawr jeq jav paq-aer ghae-eu tsanr-anr, maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer byanluf gar ngar yamawr-euq ma. Khar pyeuflar-euq yawqjeq navluf, aqyawf nae toftaq-euq yamqlan-anr pyeuflar-eu mirnae, tsawrmuiq tsawrdoer maqtser pavni tiqkawv lof-aer Miqyaer yarkhaq dar-eu nga laer, ngar yawqhar yawqha aer-eu ma. Tsawrhaqzaq jeqzaq taf-aer maqdzaeq-eu garkawv uqduq duqlarni, Miqyaer lawqhaw luf-eu mae laer yawqhar yawqha aerluf-eu ma. Uqduq duqlar ngae, tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq tiqgar shirler-eu mae. Nyiq jeq luf shir-eu jeq taef mae. Nyiq jeq luf saf tiqkawv lof-aer ghawr-awr, beugar duq maqjav-a. Nyiq jeq luf yawdaef daef-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Nyiq jeq luf arsaq saqler duq tiqcanr taef mae. Khaqlaer-anr nae pyeufdov lar-euq lof-aer, khaqlaer parya pyeufkhof jir-eu mae. Tsawrhaq-euq saflar mqtav davler-awr, jeqzaq-euq saflar mir-o ghof-ir-eu mae laer aqsurghaq aercaev nya ta. Khoermirnae, yawqha nae mr-euq gar-anr nuikhanr shir-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu tiqjeq-iq maqpar jav mae. Yawqha-euq guiqlanq khoerlof ni of-eu geur-eu taefmae laer, dawqtsov sanqbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu heu aqjeq-anr noeqtmq-awr, mrmr sarsar-aer saqghaq saqghaq-aer daefluf te. Nawr teunav nav-aer laejae laejae-aer pyurshuir mr ya sar ya taq-euq khawf, nawr shir nar, nawr pi-awr mir-o khanq-anr pyur maqymq ler nya-a. Tov-aer mar-iq, laejae-awr mr ya sar ya-euq aqjeq gardanr coeq-eu nga. Nawq-anr yawmuiq-eu garma tiq kanr maeqnaeq nya. Nawr daef ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awr, nawq nae mr ya taq-euq pyurshuir nae aqcawq-anr damqnaeq cawba naeq-awr, aqcawq Miqyaer-anr siqnya lar-awr Yeqsur-anr janlar-euq deuq mq khoertav nawq naeq-aer jawrcawq pyeuf-eu mirnae, nawr Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Teu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu arpoeq baw-awr guiqlanq baw-awr noeqtmq duq jav-eu-aq, teu tiqjeq taef mae de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, garkawv jav-eu jacaq jajoer-euq garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, aqdui maqtsaq maqjoer-eu jeq jav-eu mirnae, lavtsaq lavjoer-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damqnaeq lawrnaeq laf-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 5 23 24 lafkhoer aer-eu, Nawr lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeqnav taqluf gar nawr noeqdov lar nar, lawrnaeq-eu jeq khoer maqlawrnaeq minav-aer, lawrduq dawqpae lawrnaeq-eu jeq yurtaq yaf-awr ghof-ir-awr, aqyuif aqnyir naeq-aer janrtsaq janrcanr joer-awr ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq lar-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, nawr aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr-awr aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar-anr maeqnaeq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq-anr narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nawq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, dawq yawqdawq navluf-anr yawmuiq-aer gaq-eu tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq byanni bijawr-eu gharduq, nawq naeq-aer tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq sheuqcaw ghae-awq. Nawq nae sheuqcaw ghae-eu deuq-euq dawq maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-awr, Kalizaq armur-euq dawq khawf maqnarhaq nar, aqyawf-anr lawrkiq yaq khawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq lof-aer sawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Mirtsaq khoertav nawmaf khar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a. Khoeruqtaf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima joer-awr tiqjeq nav sar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf sar-eu lof-aer janrnaeq mrnaeq taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqle nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer aer-eu, maqtsaq maqjoer-eu garkawv jav ngae, maqtsaq maqjoer-eu jeq jav-eu tsawrhaq naeq-aer aqjox-aer yaja tsaq yaja joer-eu laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv javlar ngae aqjox-aer yaja tsaq yaja joer ta. Garkawv jav-eu ghaq naeq-aer ngaeqcawq ir-awq. Nyiq ghaq yawkaq taef-aer jacawq-awq. Tsawrkaq tiq ghaq nyiq ghaq kur-awr jacawq-awq. Kalizaq armur-euq maeqshi jacawq-awq. Maqtsaq ler nar, armaf armur-anr nae bi irdov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ngaq jeq Jarlif-anr haw-awr dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, nawq-euq maernmr naeq-aer garkawv jav ngae ngaeqcawq ir-awq. Nawq-anr mrlaeq laf-euq ghaq jawrgar ir-awr, aqyawf-euq yawlaeq toeqmaeq naeq-awq. Yawqha maernmr yawkaq taef-aer ciqcurni janrtsaq-awq. Aqyawf nawq-euq aerdawq-anr narhaq naeqlaf nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawnyir heulof-aer ghae-eu tiq ghaq nav-anr nawmaf yaeqbawq saerluf-aer maqya ghaeni yanr-awq. Mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer deuq aqmyanluf jawr-eu mae laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, byov-ir-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq, tsawrhaq-euq zaqyo oe-euq ma laer, Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10 lafkhoer khawf Yeqsur aernaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq lafkhoer maernmr laer aer-eu heu-aq, jan-eu Kalizaq cawqcawq-anr aermawf-eu mae. Tiqpov nav, tiqpav nav, Kalizaq cawqcawq garkawv lavdov-awr, garkawv lavjav nya mae. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nae tsaqler canrler ni garkawv yawmuiq-aer tser mr geuf-awr, ja shaw-awr, ya tsaqler-eu ya joeler-eu mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq nyiq ghaq yawkaq taef-aer jawr-awr, ja tsaq ja joer geuf-awr, aqyawf nae mrlaeq-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-awr maeqnaeq-awq. Narhaq geuf nar muiq mae. Aerkhawf, maqnarhaq geuf nar, garkawv smr jeq tiqjeq Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawq nae kharngaeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr yagaq-eu lof-aer binoeq taq-euq tsawrhaq, tsawrkaq bigeuf-eu nyiq ghaq smr ghaq byanni bijawr-eu gharduq, nawq naeq-aer tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq sheuqcaw ghae-awq. Garkawv oeq jeq tiqjeq-aq, aqyawf aqyawfnyaf-euq dawq maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-awr, Kalizaq armur-euq maeqshi ja-awq. Aqyawf aqyawfmaf-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, garkawv khoer dawqtawvluf Kalizaq armur-anr jawrnaeq-awq. Yawli uqduq Kalizaq armur nae maeqnaeq-eu garkhawf maqgeuf le laer ngeur nar, garkawv ngaq jeq tiqjeq, lawrkiq zaqdeuq khawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq-anr shawrjaev-eu lof-aer aqyawf-anr khawf shawrjaev naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, ja tsaq ja joer-eu garkawv mae. Kalizaq cawqcawq garkawv jav-awr dawq ja dov ngae, naef Saqdaq aqdui-euq lafkhoer jawrhar maqya bi yani, yawkawr kawr-aer ya ja shaw-awr, ya ja tsaq, ya lavcanr-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, garkawv jav-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq nuima baw-awr iqdaeq iqcae dov-eu maqaer, nanrma maqga anr minav-aer nae nuipaer bishuif-ir-awq. Naef Saqdaq-euq gharduq jawrhar taqbi ya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ja tsaq ja joer-eu Miqyaer-euq baoq-anr ghoeghoe-aer mr-eu, yawmuiq-aer yanryanr-aer, yaqsiq tsawrganr ymq ymq-aer yamr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav nawmaf khar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq yawkaq maqtsaq maqjoer ler-eu jeq jav nar, tsawrhaq yawkaq laqkhaq maqcaer-eu lof-aer Miqyaer khawf laqkhaq maqcaer-a. Tsawrhaqzaq yawkaq maqtsaq maqjoer ler-eu jeq jav-eu jatsaq jacanr ghaq ngae, Miqyaer khawf laqkhaq caer-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav bimr-eu jeq mq khoertav khawf bimr-eu jeq laer sawr taef-a laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teu uqtaf, ngar nawmaf-anr heulof-aer paraer naeq nya. Nawmaf nyiq ghaq taef-aer khawf, nuima gm nuima joer-awr guiqlanq shar nar, nawmaf nae kharshar-eu jeq mq khoertav jawr-eu ngaq Da nawmaf-anr janrnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawmyaq taef-aer khawf maqngeur, yawcuiv khawf nyiq ghaq maqaer, smr ghaq maqaer, nuima joer-awr nuighoer nuigaq tiqgar taf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uiqler-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer shar nar, Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr-awr, aqyawf ha smr ghaq nae kharshar-eu jeq Miqyaer janrnaeq ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer maqgaq, aqdui tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya nar, Miqyaer taef-aer maqgaq nya-a. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr gaqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, ghoer nya gaqnya-eu Miqyaer mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq Miqyaer jawrgar jav-eu, Miqyaer-euq zaqyo nae mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq jawrgar pika lef-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf yawkaq khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Teulof-aer gaq-eu jeq baqdanae aqcawq yamawr nar, ngaq-euq zaqlanr ngar laer aqcawq siqnya mawrnya lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav maqtsaq maqjoe ler-eu jeq nuisar maqof-eu jeq khawr-eu, yawlaeq yawca, yawhaiq jeq muir-eu jeq, tiq ghaq tirghaq iqdaeq iqcae dov-awr, tsawrsaef nyoqdeuv-eu jeq taef-aer byanluf javluf-eu mirnae, Yeqsur nae mq khoertav jav-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nuisar bi of, nuisar bi ya-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq khawr-eu, tsawrhaqzaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir yawshuif lafkhoer bidaef bijawr ni kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, Yeqsur nae pika lef-eu mae. Mirtsaq heu khoertav maqtsaq maqdzoer-eu jeq taef-aer jav mirnae, bitsaq bidzoer ler-eu gharduq, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan le-euq mae. Aqdui gharduq lawrdan naeqlaf-eu ghaq-anr aqdui ghoe-eu mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, shir-eu mirkhanq-euq paqkuv-anr yanrcuir ni ghae-eu mirkhanq-anr bi anr-awr, mqmaq maqbyav yarzir kalanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq khawr-eu Miqyaer bitsaq bidzoer lerni, naef Saqdaq-anr yarkhaq ja ler-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqlar dzoerlar nya mae. Nawq-euq gharduq, ngaq-euq gharduq, Yeqsur nae naef Saqdaq-anr deuvghaq caeghaq-euq mirnae, Miqyaer-anr tsaqlar dzoerlar-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu, nuisar of nuisar ya-eu jeq khawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir saflar paw yadaef-eu zir yawshuif ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, mirtsaq heu khoertav naef Saqdaq baqdanae tsawrhaqzaq arnavni cawv-ir taq-euq nga. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a. Yawqghaq navluf shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr uv-ir-eu taef-aer maeqshi ciqpyawr taq-euq mae. Tsawrhaqzaq nae-aq, tiqjeq-iq ghae-awr nae-iq naef Saqdaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Aqjeq mirnae, ardanq bae ngae nae tsawrhaqzaq naef-euq maershuir-anr tawvler-awr, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mirnae, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq heugar garkawv javlar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq aqjox-aer daef-awr aqjox-aer dawrga ga ga-aer daef khawf, ghawqshaq tiqpov par gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaq khoertav yawdoer yawhaiq byantaq-awr, nuisar of-eu jeq khawr-eu, tsaqler dzoerler-eu jeq maqya nyani saqluf gar, Miqyaer aqyawf mqtav jav-eu heudeuq Yeqsur nae bi pika lef-awr, tsawrhaqzaq-anr bi bifnaeq le-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo-anr khar khageuf-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, saflar maqya cawv-ir-eu uqtaf, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Shir-eu mirkhanq paqkuv lafkhoer maqpar ya ur-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir saflar daef-eu zir yawshuif ya-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer yadaef yajawr-eu mae. Khoergar-aq, ngoer-eu uir-eu shir-eu nar-eu myavbi yoer-eu jeq dawqtawvluf buq-ir jir-awr, laqkhaq caerdaev nuisar ghofdaev-euq maqjir ni yajawr-eu mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garma kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Khoer paw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir dziq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoer paw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoer paw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.